Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Julai 2026, Mongolbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Malaysiar mazé Rohingya koumor uore bura hálot soledde thaimor mazé goto hailla 110 zon foijjonto asé de uggúa Rohingyar dhái zibáre keriya górottu niyalai di baade rastar mazé ói gilgói. Yar baade duniyar international media ar social mediar mazé hítarar hóbor, video, foto ókkol viral ói baade ehón Malaysiar hókumotor torfóttu hás gorí yíanor mutallek ekkán faisalar mazé giyé, ziyán aijjar hóbor mutabek mamela goto hailla 27 taríkor mazé Kuala Lumpur Police Departmentor torfóttu Rohingya hínor mutallek boyannama ekkán jari goijjé. Ar Pinangor mazé 126 zon foijjonto ódode Rohingya ókkol ziín immigrationor matahate asé, ehón e hálot híanor uore yó boyannama ekkán jari goijjé. Ehón foijjonto Kuala Lumpuror Immigration Police Departmente UNHCR loi foijjonto hotábattára loiyaré ziín gireftar goijjé de Rohingya ókkol asé, hítarar UNHCRor kaadhoré tosdik goríyaré, taráttu asé de sobut fottororé tahkik goríyaré baade gobormentor torfóttu uán boyan diyé de ehón foijjonto UNHCRor kaadh hítarattú asé. Yar baade immigrationor torfóttu boyan diyé de 113 zon foijjonto ziín gireftar goijjé de Rohingya ókkol asé, ítararé immigrationor bondir mazé raká nozaibó, kiyólla ítarattú UNHCRor kaadhó asé. Yar baade hukukul insán Malaysiar zibá kanun asé híbar torfóttu yíanoré amol gorí zaibó. Ar Kuala Lumpur Police Headquarteror mazé ítararé toitta raká zaibó, zetodin foijjonto ítaralla ekkán mutayim zaga no, hetodin foijjonto yíanot raká zaibó de. Gobormentor torfóttu aró elan goijjé de UNHCRor kaadh loi insáni hókkor buniyad mutabek Malaysiar mazé manúic táibolla bóliyaré kanunor bútore ijazot asé, mogor uán ijazot nái de Malaysiar kanun ziyán asé híanor mukálefot gorédde óile, yíanor uldha gorédde óile, yíanor kélaforuzi gorédde óile, híanor mazé karwai asé de. Ar ziín Rohingyar dhái dibá Pinangor mazé góttu keriyadar niyalai di félaiyé, yar baade ar kessú manúic zaiyaré ziyán UNHCRor headquarter asé, yíanor muúntu zaiyaré manúic ókkol ekkattha ói giyé goi, ei yíanor hálot loiyaré mamela bóddo ói giyé goi de hén hoiyó gobormentor torfóttu hoiyé de asé. Motolob, aijja hoyek mac lóti óiye de Malaysiar mazé asé de Rohingya ókkolor uore endilla bottorin hálot soledde thaimor mazé ze zíkkattú fare íkkattú faida gorér, hodún ducmon ókkol asé de hítara ódode Rohingya kuwalai kuwalai ar hodúne doro dore dahái, perecaniré daháiyaré onlainot, social mediat boyan der, lekér, iín saiyaré aró ar dháhottú uskaiya ói zargói. Motolob, sóilla goillé hóraf ói zagói de héndilla hodún hálat foida ói zargói. Iín gorónnan zorurot ki asé ar faida ki asé? Nuksan bicí asé de. Kiyólla, tuñí ziyót asó, añí ziyót así, yíanor mazé foóila saá foribó de nizor hésiyob hoddúr asé. Yar baade yó rahám gorédde hísafe, tái faijjí rahám gorédde hísafe híyan mazé niyác félaibolla bóli zaga asé de, noóile niyác félaibar foijjonto hésiyob nái. Yían ekkána gorí beggúnottú soónnan zoruri. Jazbar mazé aiyaré mon zekká hotá hoón, mon zekká lekón, ar party, group, organization ókkole háwaroré statement diyaré aros gorór, iínor honó faida nái. Faida sirif oddúr asé de, gasór guijjá haçe ottú faní dedde héndilla ói zaibógoi, ze honó hékmot Ruáingga ókkolór ziín duk fadda asé hítarallá gorédde híin. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla 27 taríkor mazé WFPr Director General loi ar Bangladecór ehónor State Minister Shama Abdus Salam loi mustokil uggúa boithok óiye. Boithokor mazé ehón soledde hálotor uore hás gorí dec duniyaré aros gorí Ruáinggare modot jari rakíbolla bóliyaré mitinor mazé hotábattára hoiyé. Ar dec duniyaré yó mutalaba goijjé dé Ruáingga ókkolóre himayot gorí zaibolla ar Ruáingga ókkolóre modot goríbolla. Ehón foijjonto WFPr Director Generalor muúntu Bangladecór State Minister Shama Abdus Salame hoiyé dé bicí deri lóti óiye dé WFP e Ruáingga ókkolólla bóliyaré bicí bicí kucíc ókkol gorér ar modot ókkol gorér, ziyánor zoriya Ruáingga ókkol zinda tái faijjé, ziínoré decóttu Bormar hókumote Mog Bormáye mari dóriyaré niyalai diyé, yiánor uore beca bicí cúkuriya ada goijjé WFP r. Yárbaade aró Ruáingga ókkolór uore WFP ye lagatar fottí tobkar fottí dinna lagedde héndilla modot ókkol gorí zar, éçe bútore fonná fora óiti aró fottí dinna zoruriyat, yárbaade zetodilla tarálla bóliyaré súhuliyot asé, iín beggúlun gorí zadde. Iín baade yó muúntu aró bec bec gorí gorí zaibollá héçe bútore raicen aró uijjonto boçái fare dé héndilla uijjonto intizam goríbollá kucíc ókkol gorí zaibollá yó dec duniyaire aros goijjé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé ziín ginna ber ókkol gura fuain ókkolóre dóri nizai, murar bútore golaiyaré thiañ foicá usól gorédde, bafmattú mari dóri ya mari félai endilla hálot ókkol gorédde iín din bodin boçár roiyé. Goto dui din age lótiyaré areggúa gura fuaré endilla ginna ber ókkolé murar bútore dóri nizai, golattú súri di ar bídiyo banai bafmar hañsé foóñsaiyaré thiañ usól gorédde endilla ekkán mamela, ziyánoré goto háilla Bangladecór goórmene hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé Ruáinggar kessú samaji numainda ókkol ar kessú endilla hóbor battiri raké dé, iín beggúlun miliyaré uggúa mehénnot kucíc gorónor zoriya e katil gobdar ginna ber híte gireftar óiye, yárbaade ehón uijjonto hítare tahkik gorér, aró bicí bicí gireftar óibar endilla ítar zubanottú niyolodde asé. Yiánor uore hás gorí Bangladecór goórment dipartment ókkol ziín kemor mazé zimmadari anjam der ítarar bicí bicí cúkuriya, ar yiánor fisóttu zedún Ruáingga bái boinaindor hékmot mehénnot ókkol asé, ítararó bicí cúkuriya. Ar ecór dóronor cis iín hás goríyaré cúpaiyaré, honikka nozane fán goríyaré gorónor mazé kamiyab ó. Sirif online social media mazé post gorí ador dahónot, ar iín insáf tuwánor mazé duniyar mazé kessú ói nofaré. Ehón uijjonto Ruáinggattú adot yián ógiyé goi dé, ze cis cúpai raká foré híyan hókkulór age zahér gorí dé, ziyán zahér gorá foré híyanoré cúpaiyaré dabai ekkuare háñzai féle. Ehóno héndilla hálotot. Yárbaade fúañti fúañti aijja arók zone dode kidnap goijjé hoi hóbor ekkán soler. Hóbor híyan goto hoiyek din age kidnap goijjíl dé ói, ó dode uggúa 14 bosóijja gura fua masum bacca, zibáre kemottú dóriyaré takriban 6 lak thiañ uijjonto maiggíl, lasottú femiliye hañdi rañdi 2 lak thiañ diyaré baade wafes jane salamote aní faijjé mamela híyan. Hétolla ehón muhajirin Ruáingga kemor mazé oinno ducmon loi mukabela gorónot ar nizor decólla wotonolla ham gorónottú aró 1 lak gunná bicí zoruri óiye dé age nizor koumor bútore soledde hálot iínoré thík goríbolla fottí zon niyoliyaré iín gorédde hone, iínor fisóttu honnúa asé, iín zodiyaré fottí zon zone nizor koumi zimmadari ar Islami dini zimmadari ada gorédde óile iín ói nofaribóu. Ar yiánor mazé Bangladecór goórment dipartment ókkol ziín kemot asé, hítara dhoilla bodhoilla goilleyó, tuáñra zodiyaré hékmotor sañte ekkattha ói bec manúic ekkán cisor uore zodi gorí zailé, héçe e hátkana héraféri bec kom ódde híino ói nofaribóu. Iín ói faredde ar ducmone gorí faredde ar zalem e gobdar iíne gorí faredde yó zulumor hélaf tíoiya nái dé, yíanolla zulum goróiya ókkole hóuf sára gorí zaiye faredde. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem nazi Mog bagir midiyaye keridét loibolla bóliyaré edda hottú Ruáinggar fúañti dukkót sáñt de fán goríyaré ar edda hottú uskai diyaré duniyar muúntu hóbor yián bodda gorí félaibolla kucíc gorér. Tamam Ruáingga foróiya zanoiya asé dé ítara onlainot zaiyaré Mogor midiyar mazé soógoi aijja. Fottí uggúa hóboror mazé ziyán Malaysiar mazé mamela óiye, Ruáingga ókkol UN or embasir muúntu hórtal goittó giyé dé héçe Malaysiar fulice gireftar goijjé buli hoiyaré hóbor híyan afsús lage fán gorí. Hóbor híyanor mazé óiya noóiya boçái coçái lekí ar edda hottú Ruáingga ókkolla fet furo fán goríyaré héndilla kessú hálat ókkol lekíyaré gorér. Iín óiye dé bodda politician ar woktor uore siyasi ejanda, ziyán zetúnot ziyántu faida gorá foré híyantu faida gorí loón. Ehón dec duniyar hálot héndilla. Mogor Ruáinggar bútore kessú manúic asé dé ziín midiya, social midiyar mazé monzakka hóbor hoi hoi monzakka koumoré gumra gorí gorí aré endilla uijjonto banai félaiyé dé. Ruáingga koumor zehenore sáf gorí gúnda banai félaiyé, óiya noóiya hoódde hoór, aró ziín hákikot sóiyi, garaunor hál haliyot ókkol, dec duniyar hál haliyot ókkol beétorottú beétor óibolla bóliyaré kucíc gorédde, ítararoré óiya noóiya eligecon elzam ókkol lagai koumor muúntu, duniyar muúntu bodnam gorédde. Siríf fañs só zon manúic fura koumor hálot ítara zane fán buzé fán goríyaré Bangladecór rifuji kemottu dui tin zone banai der, ar baár decót asé dé dui tin zone fagai der, ar dui ek zone mari der. Iín óilde Ruáingga koumor hálot. Fúnoiya buzóiya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.